ntuj lawm na, tsam no na yuav tsaus ntuj. Peb los so qhov no na, qhov no peb, hnub no peb tuaj ua si na, peb tuaj ua si yos tua mos lwj. Ces tsam no yog tsaus ntuj lawm. Peb los rhiav chaw so no ces tag kis ces yuav mus yos hav zoov no lauj, teb chaws Amelikas no nws ua no lauj. Tsis ua li Hmoob Nplog, xav nkag hav zoov thaum twg cia li nkag lawm. Cov ris tsho no tseem coj los sim hais tias cov twg yog cov zoo tshaj no. Xeem mus xeem los no txiv Vam Neeb cev tseem yog cev swb thiab. Los tab tom ua noj na, ua hmo noj na, ua nas noj, ua nas hav zoov noj mas qab tshaj plaws sim neej na. Tau qaub npau doog dam li no xwb mas tsis qab ntxiag xwb, qab ntxiag xwb na. Los kawg na, caij no ntuj no tuaj lawm. Kuv rawv tos rauv taws li no na, teb chaws no na, taws mas cig lam lug li no na. No no ces nyob hauv qhov nte taws ntawm qhov cub li no. Taws li, peb tab tom tag kis muaj dab tsi peb mam nrog nej tham dua. Hmo no mas peb tuaj txog chaw ces peb tab tom los ua hmo noj xwb na. Tsav teb chaws no los tsav cov lauj fais loj loj li no, thiaj li thauj tau khoom siv khoom noj khoom haus xwb. Me tuaj tsis tau tej no thiab. Teb chaws no mas peb mus laij hav zoov xwb mas me riam me phom me khoom noj khoom haus, lauj kaub tais diav tog zaum xwb ces twb txaus lub fais thauj lawm. Thauj taws tib si os, koj tsis thauj taws koj txog chaw thauj taws rau. Tag kis tso peb mam li muab tsis peb mam thaij dua. Thaum tuaj yos mas muaj siab kawg, tsam no mas hais lus tsis xav teb li tsam no. Hais ntau npau taws thiab hos tsam no. Seb lom zem kawg, tos peb tuaj yos hav zoov. Kuv ces kuv yeej cab tsis taus li, kuv lawv qab xwb. Cov laus li peb cov no ces tsam no nplaig hlaub tas li os tsam no. Sab tshaj plaws li os. Kwv tij Hmoob, 2 moos xwb twb tuaj nkag hav zoov es tsis tau ces tsis luaj twg, tau ces sab tsis sab mas mus tsis tau kev li lawm. Yuav cab thiab xwb. Ob tug mos lwj no kuj tsis loj heev tab sis thaj tsam ib tug 160 phaus, cab tsis mus kiag li. No yog hlob Neej Pov. Xyoo no thiab tua mos lwj tau 23 4 xyoos nkaus. Qhov no txiv Vam Neeb, txiv Vam Neeb nyuam qhuav tuaj tua tau 2 xyoos no, tuaj tua retire lawm ho rov qab tuaj pib dua. No hlob Txawj Tsab tua mos lwj tau 24 xyoos thiab. No mas hauj lwm hnyav tas tas, yuav pib nqis hav mus ces txog tsev ces txog nram chaw pw ces tej zaum yuav so luaj hmo no. Tej yuav tham me ntsis txog tej nyuag quav iab xwb kuv xav. Hlua liab hlua liab hlua ntsuab mas ua nrwg ua nrees npaum li no thiaj li mus tau hos, cuag li lauj fais nrau kev hos. Tam tseeb li lauj. Tsis ua los yog txoj kab txoj kev ua, ua los niam sab sab li as ntuj. Cov mos lwj sab tiag tiag. Lom zem los lom zem, sab los sab li. Ib yawg cab ib tug, ob yawg cab ib tug. Tshaj plaws, tshuav quaj xwb tsam no. Ib leeg tsis xav hais lus rau ib leeg hlo li os tsam no. Tig nroj ntsev no lawm. Tsam no tab thab lawm os. Los ncees tsoom Hmoob lub plawv zoo sis li zawv tuaj mus nrag tiag. Cua tuaj ntxhias, txias zias mus thoob ib ce. Los ncees tsoom Hmoob lub siab zoo ci ntsa iab thaum lub tuaj. Tias tseem muaj toj roob hauv peb Thaib zoo, tsoom Hmoob los zoo puag ta ib tsoom lub qub. Tsoom Hmoob txoj kev sib hlub yuav nyob tsis muaj hnub tuag. Los ncees thaum yuav ncaim koj lub kua muag los los tsis txawj tu. Tau ncaim mus qhov twg yeej yuav rov los. Tsoom Hmoob los zoo puag ta ib tsoom lub qub. Tsoom Hmoob txoj kev sib hlub yuav nyob tsis muaj hnub tuag. Los ncees thaum yuav ncaim koj lub kua muag los los tsis txawj tu. Tau ncaim mus qhov twg yeej yuav rov los.